Ngoteba kanere ng'a ekero mwachire iburu, komogoeta, moumerane na mosubati onde omotayayi. Aria rituko erio erio Rituko erio. riria. Rituko riria riria, bakoitite. Goikoiti. Bare goserigwa kabisa ta- takonya bamura mbakobanyora basubati ange. Mm-mm. Yaya, Aha. onye bakare kona gochenga bagochengera are rituko riria bagochengera are are, Aha. are mono kabisa, mbagocha abwo. Nonye ekero omosubati abwa abana abanyene buna bagachire gochia gosarwa. Monto mosacha nkware kore onye ore agwakwa ekeburugo orakwe sana, togochia ororo ase ama ase emetago yabo, emetago ya aba abasu abang'ina bairire abana iburu, Eeh. abana abanyaroka bachire kobaterera yaye oye, nki omosacha ogochia gokora? Aye na omosacha bera ase abagaga Bere abasacha. ase karue ororo genda aaria ase abagaka ba- Ase nki onya abagaka. gokora iga? Ekende, Eh. aiga ase aba buna twateba, riria mokogenda bono mwa abaisia aba bono nkogenda bare, go- gokonga gwateba? Bari goko eh bono basokire gotara bare, Got- koratara. bachi gotara bachi ko bachi ko bachi gotwara. Bachi gotwara. Bono bakogenda obotwari. Bachi gotwara riria bachi Bachi gotwara, gotwara naende naro gotwa- baumera omosubati, torochi chinyomba bare Ba- babere. Bakorenda mono sana mbaumera omosubati. Bono mbamanyete omanyete buna bono ebinto biarenge, bamanye koumera Amakori arenge omosubati, opara echi nchiare chipara chia makori rikori eria. rikori ime abwo gose gochia emete Riria ime emechegechege bagopima, ime abwo. kumbe nere ngoe Orosana ime. banyore naro omosubati. Ogokora ki abwo? Ongoete arenge. Gose ochie gotenya? Gose ngotenya Yaya ngochia. oyio agoteba bika yaya. Bagoteba igo naye nkobori buna abanto bakobori ba buna bono. Bakobori ng'a ekeroooo ekio omosubati oyo na omotayayi. Omotayayi? Eeh. Omonto agoteba ng'a igo bakoira egeka kobwena, nekeene. Eeh, nagotebia nogoitita. Bono torochi rituko Bono- riri rituko riri ndiaera. Nario Bono riara ngokonga ririmo- bagochi bono nyomba bare. Bono bachire nyomba. Riburu bare. Kero kende ba- bori bono nyomba bare, Eh, ori mbarabwena, tarabwena, eh, tarabwena. naende baumera na omosubati oyo na omotayayi. Omo- aria botuko Omo- naende, eh. Omonto agoteba ng'a gakoira egeka kobwena. Nabo nekeene. akoira egeka, amaene, amaene pi, akoira egeka. Ninki kiankogera? Bono rende inche tikomanya egekoera amanyinga ayio buna akare igo abagusii, abagusii nabo omo nabo yarenge oyio na omogiro, Aha. nabo yarenge ng'a koumera omosubati, Aha. gochia koumera naende omosubati onde omota naende kwanza abatayai mbarenge obo, ng'ai yare korwa oyio. Eh, rende Abwo mbari torochi bare mbarenge goterwa ororo barenge nengaki ya abakuru. Yeso, torochi mbarenge ororo nengaki ya Mbarenge Yeso. ono engusu ya nkoba barenge ororo, Mbae lakini nkobora mbarenge omo, bange. onde taiyo engomisire. Mbarenge bange, Eyio bono. lakini nere amanye ng'a ense agende abwo orosana ime, baria nabo bakoaka nabo nore bibisete ense are egetutu ime. Agoaka chinsara chiria ekwerende ase obota pa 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 pa. Ritingenya abana bane Rigwe abwo. rigende ritame rigende riguruke abwo. Agoaka obota boria ng'a pa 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 pa. Ritinga omonto oyio agende. Akogenda.